Quantor tinc? Un hora. 2 horas. 3 horas. 4 horas. 5 horas. 6 horas. 7 horas. 8 horas. 9 horas. 10 horas. 11 horas. 12 horas. Hora. Hour. Hora. O'clock. 12 horas. 12 o'clock. 12 horas. 12 hours. Passar. Past. Pa. 2. 5 passar de 2. 10 passar de 2. Quarto passar de 2. 20 passar de 2. 25 passar de 2. Mitar de 3. 25 para 3. 20 para 3. Quarto para 3. There is another way to say past by using the word e, meaning and. For example, 5 passar de 2 is synonymous with 2 horas e 5. 2:30 can be 2 horas e meia. or Mitar de 3. Quanto hora tem? Tá 2 horas e 20. Tá 20 passar de 2? Sim, você tem razão. Quanto hora tem? Tá 8 minutos passar de 2. AM and PM, indicating the time of the day in Papiamento. Morning, Mainta, noon, merdia, afternoon, à tarde, evening, à noite, night, madrugada. Laga nós vamos praticar. Tá 9 horas de mainta. it's 9 in the morning. Tá 9 horas de mainta. Tá 1 hora de à tarde. It's 1 in the afternoon. Tá 1 hora de à tarde. Tá 11 horas de à noite. It's 11 p.m. Tá 11 horas de à noite.